bwino mulindine sa Charles Ben Longwe. Lero ndabwera ninkhani kapena nayo kuti audio yi ndabwera ninkhani yosiyana ndi zimene maganiza zandale za mademo chani mademo nde mukudziwa kuti alipo pa 11 komanso mukudziwa mademo alipo pa 25 nde nkhani imene sime ndabwera nayo pano. Nkhani ndi nkhani yokhuza na anthu amene amatidalitsa ndi nyimbo, amene amapita mu studio, amene amafatsa kulemba nyimbo zawo ali okha, ndikuitenga nyimbo ija ndikuichita practice bwinobwino, ndikupita mu studio ndikukayesera kuipanga, ndikuipanganso mpaka naituluke ikhale perfect, ndikukayijambula video ndikuipanga ndithu bwinobwino mpaka nakubwera pa social media anthu ndikumayionera pa YouTube kapena muzimbale zina. Ndikuyankhulana ndi inu amene mayimba nyimbo zimene zimatidalitsa. Chimene chandipangisa kuti ndiyankhule zimenezi, pali nyamata wina amene wangotisiya kumene posachedwa pompa mbuyomu timati Trema. Nyamata ameneyo ineyo amandidalitsa kwambiri. Kumalawi anali osatchuka osadziwika bwinobwino, komano enafe amatidalitsa kuti tikapanda kuonera ndi kumvera nyimbo za Trema timakhala ngati kuti mwina mwake sizikuyendanso. Munthu wachiwiri amene ineyo monga Ben Longwe wakhala kundidalitsa ndi atoti manji. Moti sipamadusa 3 days kumamvera nyimbo za atoti manje ineyo sindidziwa anthu ena sizimatopetsa. Ndikhoza kuimvera nyimbo imodzi mpaka na kaya kangapo olo kuibwereza nyimbo imodzi koma pa YouTube kumusapota munthu kumeneko. Chimene chativuta kapena chimene chandivuta ineyo personally ndi imfa ya anthu amene mukudalitsa Malawi ndi nyimbo zimene mapeka nokha ndikuzibweresa pa social media. Pali zinthu zingapo zimene ndifuna ndiyankhule ine, ndipo ndiyankhula ngati munthu komanso ndiyankhula ngati munthu wa uzimu. Ndinene choncho chifukwa sindingane kuti ndine prophet koma ndimaneneranso koma sine prophet anthu amandidziwa bwinobwino ndi zinthu za ndalezi kapena za ma demonstrations tikamatukwanizana kumeneko, koma tikabwera mu uzimu ndi anthu ochepa amene amandidziwa ndi zinthu za uzimu. Komano nkhani imene ndifuna ndibwere nayo pano ndionena kuti ndikuseguleni maso pang'ono anthu oyimba ino. Chinthu choyamba, munthu ukamayimba ndi zinthu zako sizikukuyendera bwino, pewani kulandira mphaso zimene ena amakutumizirani. Ndine oyimba mwakuti yaitengani 200,000, yaitengani 1 million, iyayi ndakugulirani galimoto, iyayi ndakupangirani zakuti, iyayi mubwere ku nyumba tizaonane tizacheze. Mupewe kulandira zinthu iniyo zinthu zanu zimene Mulungu anazikonza kuti muzizipeza ndi through talent imene niyo muli nayo. Ndipo talent yanuyo ndi chimbali chanucho mukachitsinja bwino ndikuchiponya pa YouTube, anthu akamachibrowser ndikumaonera drama ku YouTube kuja ndikumazipeza chifukwa mwayikako nyimbo yanu kumene kuja. Chinthu chachiwiri ndi pamene nyimbo yanu ija mwayikaka pa CD kapa DVD nde mwatuma anthu ena kuti azikugulisirani m'misikamu. Njira imene ndi ya namba 2 yopeza drama mu njira ya chilungamo ya nyimbo zanu. Njira ya namba 3 ndi njira yopita pa stage kupanga stage ndikukayimba pa stage anthu alowe alipire, ndi njira zopeza drama zimenezo. Koma munthu wina akakuyitanani wa drama zake kachani olanyamata enawa tabwera kuno tili ndi pate mwakuti iweyo samala, chifukwa chona kuti anthu oyimba ambiri anajoyina ma secret societies okuti iwe sukuwadziwa. Nde umangopezeka kuti iwe uli pa gulu la anthu kumaona kuti uli ndi oyimba anzako, koma anzako aja mwina nyimbo zawo poyimba amayimba through darkness. Nde amakuyitana kuti uwajoyine koma iwo sakudziwa.
kukhala papate paja kusangalala chanchani. Nawo anthu amene amakupasa magift aja akayamba kufuna zawo zija nde iweyo ukane. Ena amatha kukuyitanira pa meeting kukhala nawe pansi mukuyimba bwino kwambiri komano tifuna tikuonjezeni mphamvu ife tili nazo kuti muzikondedwa kwambiri. Akuuza zinsinsi zawo zonse bwinobwino nanga siwo wafiwa. Mwina nthawi amene akukuuza muwaledzera, mwina nthawi amene akukuuza zimenezo akumwesa zinthu zimene iweyo sukudziwa kuti ungankhe kuti chani. Komabe ukapita ku nyumba you have to decide kuna kuti koma utadzuka kutuloko you need to decide kuti koma zimene amandiuza anzangaja ndizoona, zimene amandifotokozera anzangaja abwanaja zimene amakambaja ndizo. So you have to recall everything zimene umauzidwa, then you have to make decision out of it. Now, but danger zone ndiponena kuti these people they have already disclosed their secret kwa iweyo pantame anali nawe pa meeting. They have already spoken things zimene sananena kukuuza tamene anali pa meeting, and the way you were responding so positively chifukwa chonena kuti unali utamwa zinthu kapena utadya zinthu zimene sukuziziwa meaning yake. Umangoona ngati ukumwa Fanta, umangoona ngati ukumwa Coca-Cola, umangoona ngati ukumwa juice, umangoona ngati ukumwa zina zake zabwino zonunkhira bwino zosegemera za mafruits. Koma usakudziwa kuti zimene wamwa zija wamwa moyo wako omwe, ndipo ulibe choice chonena kuti ukhoza kuchita disclose zinthu zimene zayankhulidwa pa meeting manager. Now when you sit down and begin to recall zimene zimakambidwa ku meeting kuja, nde ukufuna upange object kapena ukupanga object kuti guys nkhani zonse munandiuza zija ndinazimva koma ine I'm not ready kupha mayanga, I'm not ready kupha bambo anga, I'm not ready kuti ndikhese magazi kapena ndifike deep za zimene mankhula zija. I don't think I'm ready to do that. Nde anthu aja madziwa kuna kuti sopano uyu ngati wakanatiulula chifukwa watimva tikuyankhula izi ndizi ndipo wationa kuti timankhula ndife akuti. So tikamusiya chonchi atiulula. Nde pali njira zosiyanasiyana zimene amazigwirisa ntchito, zimene ineyo panopo ndifuna ndikuuze njira zimene amazigwirisa ntchito. Mudziwe kunena kuti music industry is not a small industry, ndi industry yaikulu kwambiri. Imakhuza anthu amba, imakhuza ma middle class, imakhuza so ngakhale anthu ambuma, imakhuza so azibusa ena amene siya maprofeti ena amene sali auzimu, imakhuza ndithu mmadera osiyanasiyana. Chimene chocho nde muchidziwe. So pano mukamba kuchita disclose zi secret za anthu aja amaona kuna kuti sopano ife ababa tiyaluka tipange bwanji. Ali ndi njira zawo zosiyanasiyana zimene amagwirisa ntchito. Mwayiona imeneyo amatha kukuyitanani kapena wina ake kungokuyitanani kapena nako kukupangirani show kumene kulipira china chilichonse ku show kuja kuti ife show ija talipira kale, whatever, you just come and sing and whatsoever. Iweyo basi ukazama choka mepo ndrama zonse zimene gawo la ndrama zina uzakhala kupita nazo. Koma ifeyo talipira kale show, tapanga china chilichonse zida tapanga takunza kale, iniyo mungobwera kuzayimbako advert tapanga kale pa radio chanchani za iwe zonse tapanga, iweyo ungobwera. Now pali chinthu chimodzi zimene sumachizindikira chona kuti these people they have already hooked you, kuna kuti ulendo ulipo iweyo upita ndithu. Amakonzera mpando wako okuti uzakhale bwinobwino, kukuthira zothira zimenezo kandi mapauda la ku Dubai ayika pamene poti azingoyendera thupi poison akangogunda kumtima basi iweyo wapita. Mwayiona imeneyo. Kapena apanga zina zake basi ubongo wako usokonekera usakanikirana ndi magazi ndi madzi chifukwa choti poison walowa kwambiri. Kena kono ndi zimene zimakapezeka kuna kuti unoko munthu wakumuka bwanji matenda namba bwanji zinakhala bwanji, koma amene amadwalira ndiona kuti mpaka na angakomuke chifukwa choti anakuthira zothirathira ndi zina zotero. Nde chenjezo ili ilipite kwa onse amene ndi ma musicians amene anazipereka kuti azitidalisa ife amalawi through nyimbo zawo. Ngati simunakonzeke kukhala
kujoina ma secret societies papano tindi azibusa osiyana-siyana, you might think kuna kuti kupita kwa mbusa ndipo mbusa yakukuthandiza. Tili ndi anthu ambirimbiri oyimba who have already joined this and anapita kale very far. Nde iweyo munthu unena kuti pena pake zinthu zimachita kudumpha, nde ukamva kuti oyimba olemera jandiyitana. Ena mumayitanidwa kumene kunja, teni tizipitani kunja, kuli asogoleri nake, amanena kuti teni tipiteni kunja kupanga target kuti kunja tikupita kupanga target uyo, ndi amene tifuna tikamuchite eliminate amene. Mwayiona ameneyo, mupita kunja musangalala, koma target uli iweyo, koma usakudziwa, ungoona ngati kuti yayi, boma likutipondera, boma likutithandiza, boma palafikapo dzina langa latchulidwa latengedwa, tupita ku America, koma nosakudziwa kuti kupita ku America kuja, kapena kupita ku Johannesburg kuja, ulendo wako omaliza ndi umenewo, mwina waona opitira koma obwerera kuti ukafike kumudzi osabwerera, chifukwa chona kuti they know how to eliminate people amene akuoneka kuti ndi ochenjera kwambiri, kuwadyera ndalama zawo ndikumakana zinthu zawo zija. Now tikamachita cast out demons amene timatulusa ziwanda kapena kumanga ziwanda kapena kuzitumiza ziwanda kumene zimayenera kuti zikakhale, tikamanena kunena kuti Satana I bind you, umachita bind Satanayo ndi zinthu zake zomwe zimene iye ali nazo. You don't say I bind you Satan, komano zinthu zako zokhazi ndisire ndikhale nazo, sitimapanga zimenezoya. Because palibe chinthu chochokera kwa Satana chimene chimakhala chabwinobwino chilibe zinthu zina mkati mwake. When you bind Satan, you must make sure kuna kuti you bind Satan together with the things that Satan does, or the things that Satan have. Ukamabayinda Satan, ndifake mumatimva inafe tikamankhula za ndale, kuti tafika kundale, kapena tikamatusa maudio za ndale, kapena tikamayankhula zinthu zokhuza ndale, sitimanyengerera. When we bind the devil, we bind him ndi zinthu zonse zimene ali nazo. Ndipo timadziwa kuti Satana apapaka ikakampeza, ikamufuula kwambiri. Whoever is involved, audio ene ndikupanga panopo, ikamufuula kwambiri, ndipo adziwa kuti ali ndi anthu amene akulimbana nawo, amene akumudziwa zimene akuchita. Mwayiona ameneyo. Nde ukamachita bind Satana, you don't bind only the devil, but you bind the devil and his demons, and everything that belongs to the devil. You must bind them. Ukachita bind zimenezo, ukamazitumiza kuti pitani kumalo achipululu opanda madzi opanda chani, zizipita zonse Satanayo ndi angelo ake ndi zinthu zawo zomwe ndi mademons zonse zizitumiza kumene. Mwayiona ameneyo. So pano ngati sukufuna kujoina zinthu zimene zizi ma secret societies, don't involve yourself ndi anthu amene ukuwakayikira kuti these people might have joined, kapena these people might have might be part and parcel of the things of the darkness. Awa akundiyitanira chani, akundipangira show kwanji kulipira chilichonse, aonamo chani mwa ine. Chifukwa ena inu mwina simadziwa kuti ife anthu fe timakukondani pa nyimbo zimene mumatulutsa. Mumaona ngati tikhoza kukonda ndipo kapokha mutajoina ma secret societies, kapena mutajoina, kapena muli pati ndi anthu ena ake amene ali otchuka. Nde maona ngati kuti mukaziphatikiza ndi anthu otchuka aja, nde kuti inunso mutchuka, ife tiyamba kukonda ndifaja zimenezo. Let me tell you, we like your music, ndipo timapita ku YouTube ndikuka downloada music yanu ija, ndikuimvesera kapena upanga play music yanu ija, kuimvesera inuyo osakuimbira ndi phone kuti tinamvera nyimbo zanu zija. So don't think kuna kuti ngati simuna join ma secret societies, muzita check ku YouTube kwanu kuti lero ndapeza anthu angati amene andi panga cheki ku YouTube nyimbo yangayi, ndi anthu angati amene apanga view. Ngati wapeza anthu 10 kandi 1000 kandi 1k, kaya wapeza anthu 5k, yamika Mulungu, ndipo onesesa kuti you must work hard kuti next time anthu amene azachite view nyimbo yako azakhale ochulukirapo, komano not in a way of joining other people, kukakhala ndi party kuti things like that, because you don't know kuna kuti you have an impact. Nyimbo zako anthu amazikonda, then these people they know kuti nyimbo zako anthu amalawi amazikonda, then they become jealousy.
and they've got all resources and everything yokupanga eliminate. They can eliminate you using anything. Mukoza kukhala pampando ayikapo pauda wina wake wa ku Dubai, pauda ujandi kumango kwera mtupi ukafika kuntima, basi ndizimezi umamba kuti thupi lako silili bwino, uli pa stage ngati mene wamalira mbali wathu atoti manje. Uli pa stage thupi lako silili bwino, ndikapumeka poison jakuyenderera akufika kuntima kukomoka naye tenti atengene tipite kuchipatala limabweresa munthu wofaifa. Ndendi kuyankhula kwa inuyo amene mwasala, amene inuyo ndinu ndaliso kwa anthu wa Malawi, koma mwina simudziwa, musamale ndi anthu ena otchuka amene mukuganiza kuti kutchuka kwauko kumene chifukwa choyimba. Komano kutchuka kwauko sikuti chifukwa choyimba, koma anatchuka chifukwa anajoina ma secret societies. And they want all of you kuti mujoine kumeneko, achiteni kuluta anyamata ambiri mukhale a sataniki, dziko likhale oyimba onse akhale a sataniki, azipanga za sataniki. Zimene zili chisokonezo pa dziko lapansi pano. Nde mukamayimba nyimbo zanu, mukamachoka pa khomo la makolo anu, mmene mayamba talenti yanu iwo kunalibe. Mmene mapita ku studio ndikatulusa nyimbo yanu yoyamba, anthu ndikuyikonda iwo wakunalibe. Now, inuyo mwakhalano pamapu, anthu ena kukutchula-tchulani, anthu ena kuyankhula za inu ma radio station nyimbo zanu akuzimba, amene wakunalibe. Nde amafuna kuti inuyo mujoine gulu lawo kuti azitha kumapanga zinthu zawo. Ndinu ndifuna ndikuuzeni Satana kapena kufumu wa Satana mjekezi kulibe kontendere. There's nothing like that. These people sagona tulo, ndifuna ndikuuzeni. Enawa masana maoneka handisa maoneka bwino usiku ndindondocha. You don't know about this. Mwayona, ena maoneka nditundi, nyamata oneka bwino, oyimba, very handsome, komano usiku, akula kuti muone Mulungu akuseguleni maso, mwaona anthu amenewo, inyosi mungayang'ane kawiri katatu, ndipo simungakhale ponseya. Amasanduka chinthu china, ena wamasanduka njoka imene, njoka ndithu, ndikumameza anthu akusowa mtauni, kumameza amenachi. Wapeza kwa meza, kutenga mahule, kupita nawo kunyumba, hule limeja la sowa, silizaoneka so anthu sangadziwe kuti kodi zathuja nalowera kuti. Chameza chinthu. Chimene masana mukamachiona pa YouTube, ndikumaona kuti ndi munthu oneka bwino, nsikana oneka bwino, nyamata oneka bwino, usiku ndi chinya. Now, mukamafuna kuti mutchuke, kapena mutchuke mwansanga, you must make sure you work hard. Kulumbi uku, kulisinga ngawina ake ngataliko, odine ndiwa kumpoto, dzina lake akuti chikulu nkujilimbikira. Chikulu nkujilimbikira, ukapita kumeneko, kuti ine ndifuna kukwima, ine ndifuna kuchita bwino, ndifuna mundithandize, amatha kupasa malo ogona, ndikupasa pokhala, gona ni apa kupasa chakudya, tiona na folokolo mamawa. Folokolo kadzuka, kupita kumalo kumene karumu kamene apangira zinthu, amakuza nti amwene, tinakupasani zakudya zolija, malo ogona, koma panopo konzekani muzipita, chifukwa cha chikulu ndikuzilimbikira, chikulu nkujilimbikira, osati izi zimene mukufunazi, zimene sizikuthandizani. Mukapita kunyumba mukayambe kuchita bwino. Mukapita kunyumba mukayambe kuthamanga, kuti muone kuti zikuthandizani bwanji. Chikulu nkujilimbikira. Nde ine Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni ma-artist amene matidalisa ndi music. Chikulu kujilimbikira, musathamangire zinthu, mupita tikukumvani kukoma. Munyamuka tikumva kukoma kuti nyamata uyu ndindaliso, nyamata uyu amatidalisa, simply because kuyimba kumene mkuimba kuja, kumene mkuchoka kukhomo kwa makolo anu, ndi kumayimba kuja mkuona kuti simukukwanira, komano mufuna mukajoina anzanu amene ali otchuka, kutchuka kwawoko, inunso mmadziwa kuti kutchuka kwawa, sanatchuke mwanjira yabwino. Mwayona, kudziko lathu la Malawi pano, kukufa anthu ngakhale ena kuti soyimba, ena angoziyendesera galimoto yawo, kungomva kuti wafera mgalimoto. Panopo dziko lafika povuta, olo Minister of Homeland Security, nzeru zamuthera alibe nzeru, ndipo Mulungu anachita kupanga impute nzeru zonse, panopo palibe akuteteza nzake. Nde musamale kunena kuti, mukamaona nzanuwo, kapena akamakuitana, bwerani ku meeting, samalani. Akamati tiye tikaimbeni ku John. Mwafunse kuti chifukwa chani akuti tikaimbe ku John. Chifukwa chani akuti tikaimbe ku John. Kodi ineyo zina anga kuti azinditchula, ndatchuka pati kuti mpakana tikaimbe. Iya,
ena ake ananyamuka ku Malawi kubwera ku South Africa kuno kuzayimba. Gulu lonse limene linali kunoko linabwera kuno kukwera ndege. Nyamata modzi yekhayo ndi kunkwezesa basi. Ku Malawi sadafike basi nachita ngozi omwalira mbasi mukukhala yekhayo. Mwayiona unali nyamata uja timati ndani uyu anamwalira ku Mangochi. Anakaphira nyumba ku Mangochi. Zokamba zambirimbiri zosamveka bwinobwino mayina anthu nkhani zake zimangokhala kuti anthu angozikamba kamba kenako zapita, because those people pambali ponena kuti akhoza kuchita eliminate myoyo aliso ndi mphamvu zochita neutralize makesi anthu kusapitiriza kunyankhula. Tinandi Grace Chinga Mofati anamwalira mosadziwika muno mutu zoyankhula zinali zambirimbiri komano sizidapitirire mpaka na lero lino palibe munthu amene adafunsidwapo mafunso pambali pa anthu aku Times kumafunsa mafunso ena ndi ena komano nkhani zawo sizimapita patali. Weyo wafa makolo ako anu palibe chimene angachite, because these people they are powerful. Mudziwe zimenezo, they are very powerful. Ndi akamakuitana kuti bwera kuno, let us have a meeting, ndikuuza ni chinsinsi china kuti anthu awa amadziwa zimene amachita. Mudziwe ichi kuti mudziwe ndikuseguleni mutu pano. Inalipo nthawi imene achagwera amayendera mafuma president, kamayendera Bakili Muzi, kukayendera former president Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo achagwera aja popita kumanyumba anthu amenewa ananyamula mpando wawo kunyumba. Do you know the reason why? Mumadziwa chifukwa chake ndi chani? Akudziwa bwino zimene zikuchitika pa dziko lapansi pano, mwina akhozanso kukhala part and parcel ya zimenezi. Anadziwa bwanji kunena kuti uyenera utenge mpando wako ukapita kumene kukakhalire mpando wako. Pali zinthu zimene zimachitika ndi mipando. Lero ndikuseguleni mutu, mipando ndisiyabwino. Munthu ukhoza kupita kumalo ndikukapasidwa mpando wabwino, iwe ndikusanga ndikutenga mapicha pa mpando wabwino paja, koma osadziwa kuti mpando wako umene wapatsidwa uja ndi imfa yakonso yokuti iweyo uzipita. Kuyitanidwa ku meeting, taonapo anthu kupita ku meeting, kukakomokako ku meeting kuja kuwatengera ku chipatala, maliro ndi omwewo. Tinaona amunyenyembe mu dziko lathu lomweli nthawi ya Bingu wa Mutharika. Amunyenyembe anali speaker wa nyumba ya malamulo, anakhala pampando pompo anagwa kukomoka kuwatenga kupita ku chipatala, malironso ndomo. Zimene ndikukuwuzanizi ndi reality ene ndi Ben Longwe. Ndifuna ndikuwuzeni zimenezo. Ineyo ndi Ben Longwe. Ndimamenya konsekonse kukabwera kundale, ndimapulisa chilungamo. Zikabweranso izi Mulungu anandidalisa kuti ndizipulisa chilungamo. Ndiziyankhula chilungamo, apa ndikuyankhula ndi ma musicians, sindikuyankhula ndi andale, sindikuyankhula za HRA, Human Rights Ambassadors, sindikuyankhula za Malawi Fest, sindikuyankhula za ndale nonse, sindili panopo ngati omenyera ufulu, koma monga Malawi nzanu amene ndikukhunzika ndi imfa zanu zazizizi zimene zikuchitika mu dziko la Malawi. Panopo chaka sichinathe, koma oyimba mwina fulo apita chaka chinocho sitinamalize, koma oyimba abwino khauka amene amayimba bwino nyimbo zawo anthu kumazikonda apita. We don't have them. 4 people chaka sichinathe sizoti kumafika December chiwerengero chikha chitafika lipati komano chaka chomwe chino ena nkumwalira pansi pa osadziwika ndende osanena, koma odziwika bwino mwina folo adutsa mwina 5 kumwalira kwa atoti manjere. Mwayiona, there is something that deals with the seat, and there's something that is with the stage. Muntu asakunamizeni kuti bwera ndikunoti meeting yake yosadziwika anthu kumangoseka kumangoma waini zosadziwika kunongodziwa kuna kuti meeting imene ndayitanidwira panopa siyabwino. Ndipo mukaitanidwa ku meeting, ndinene zimenezi ngakhale ino andali mundimve, koma ndikukamba siza ndali, mukapita ku meeting akakuikirani mipando kuti mpando ndiwa iwe ndiwo wako ndiwo, sinthani mipandoyo. Kakhale ni pampando umene sunachidwe deserve, olo mukakhale pampando ndi public. Mwayiona ameneyo, sikuti mukhala zisiru ya. Chifukwa these people they are very intelligent. Ine Charles Ben Longwe I know. Ine ndimaona zinthu masomphenya, komanso paliena amene kundithandiza kuzina nzina kuti tizikhala bwino pa dziko lapansi pano. Mwayiona, anthu anzeru ndinaonera ndani Bishop George Samuel, ngamene tili ku Bible College ku Assemblies of God, AGST.
tamene anali district superintendent aku Zomba district Assemblies of God church. Tinkakhala ndi meeting kapena kuti msonkhano iwaja amakakhala kumbuyo ndi anyamata azinzawo ali kutsogolo. Mwayiona amene ndinaphunziranso kuchoka pamenepo. Number 1 kumakhala kuzichepesa, number 2 kumakhala kusungira moyo, chifukwa mipando siyabwino. Mona Chakwera nalimbana kwambiri ndi profesa, Achilima nalimbana kwambiri ndi profesa, kuti profesa akapita mtali kachoke pa mpando akakhalepo iwo, ona zimene zikuchitika lero. Nde mpando si chinthu chamasewera. Mwanimvesa mene. Ngakhale kumwamba akuti kumwamba ndiye mpando wa chifumu. Ndipo dziko lapansi ndiye popondapo mapazi. Mudzidziwa kunena kuti Satana anaukira Mulungu kuti azigwetsedwa namba kuukira Mulungu. Chifukwa kumene kuli Mulungu kuliso mpando wa chifumu. So mpando ndi chinthu china chake chona kuti you must think very deep, go inside and mukaone zinthu zimene zimachitika ndi mipando. Lero tikumva kuti ayi agwengo achosa pa mpando paja komano ayikapo wina. Komano kwachosa kaka angwapanga transfer sikuti awachosa angwapanga transfer kwachosa pa mpando kwapasa wina ndikumuchosa uyu pa mpando ndikumpasa so mpando wina. Kusoza that these people are still strong. The panchito yawopo komano it was not like that in their Timothy Ntambo ndi Elson Huantaka pa mpando pa janacho seratu ngakhala malandira besala. Timothy Ntambo pa mpando pa janacho seratu ngakhala malandira sala. These people angwa sinta kwacho sampando kuti kungochita swipe mipando kuti mpando u akhalepo gwengwe mpando u akhalepo wakuti mipando yawo ije kupitikira. Zimenezi ndi zimene dziko lapansi limachita. Now I'm giving you the warning. Yona kuti mukamaitanidwa kuti bwerani kuno muone kuna kuti akunditana ndani. And chifukwa chanu wandikonzera mpando kuti ndikakhalepo ndikafika ku meeting. Umene ndiwabwino kuti don't just get excited kuti kumene ndikupitako kuli bwino anditana zabwino kusangalala kuponya zinthu pa social media mupita kapena mukhale nthawi zambiri organizer inuyo oyimba. Mukapanda kutero chaka chino chikamata titayaso wina tikamamba chaka chamawa anthu ambiri akhala kufa. Mukachenjera muzipulumutsa nokha ndi miyoyo yanu chifukwa dziko limene tili ndi mimbulu imene ikumeza anthu. Anthu amene akupanga zikhawo njala imene ndinanenapo nthawi inayi kuti njala imene ndi njala yona kuti wina wake wayikonza. Yona kuti ndalama za fertilizer zilipo sikuti palibe yayi. Ndalama za fertilizer ndizi pitani mukagule fertilizer wina wake akungopita straight ku butcher atakagula fertilizer ku butcher kumakhala fertilizer. Wina kupita straight ku pharmacy kumakhala fertilizer. Izizi ndi zinthu zimene zimakhala kuti azipanga create kuna kuti patsogolo pakukhala njala anthu azifa mu njira ngati izizi. Nde Satana amapanga njira zosiyana zofera. Ulo panopo wapanga njira zofera iweyo koma tufyagwa back to sender. You are not gonna die now. Kumana I must tell you you must be very sensitive with the way the devil is doing his things. Mwaiona mwina dzina anu lili pa list as I'm speaking right now. If you are a musician zina kulikozo khala pa list kuti mene tateromu who is next. So ngati suseguka mutu ngati audio yanga isikupeza ndikukusegula mutu eti iweyo kuzokhala next. Kuma pray to God that God must give you the grace. God must give you the eyes to see, to foresee things zona kuti anthu ena sakuziona. Ndipo anthu ajauzia adabwisa akamakuitana kuti ineyo I'm not sure kuna kuti I can attend such kind of meeting. Chifukwa chona kuti sinapange program yoti ndikhoza kukhala ndi meeting yayi. Mwayiona mene ndikazakufunani ndizakuuzani ineyo ndikazafuna kuti tikhale pa meeting I'll let you know. But for now, thank you. Chimene chocho chindipitirire itana niyena abwere kumene. You have defeated the devil. Ndipo azikuyangana ndipo ngati iweyo sunakakhale nawo pa mpandopo ndikukhala nawo pa meeting zifukwa zokuphera sizimapezeka. Wayiona zimene sizimapezeka chifukwa number 1 iweyo sumwa nawo zimene amama sudya nawo zimene amadya sumva nawo zimene amayankhula. Nekuti when you are blank, this door is closed. Iweyo door yako imene ili open, ndi door yokhayo ya music yako kuti ipite patsogolo. Wo. Mwaiona meneyo.
In other ways, kapena in short, let me put it this way. Muzikutisidwa ndi zazing'ono zimene Mulungu amakupatsa. Zazing'ono zija. Mugulisa timbali tanu 100, 1,000, 20,000, 50,000. Be satisfied with that. Zina zisizanu zisiye. Zinazi zimezi kuchimechi kupunye. Because mudziko matumu panopo kuti muone Malawija. Si Malawi soya panopo. Ndi dziko lina lake tili mudziko lina lake limene mwazi ukufunika kwambiri. Anthu azifa makamaka inu wachinyamata kuti muone panopo imfa zimene zikuthamanga pano si azigogo. Azigogo akufa chifukwa mwina chazikhawo ndi amene akumwalira. Komano imfa zimene zikuthamanga panopo ndi achinyamata, and I'll tell you the reason why. Ku Habakuku chapter 2 akunena kuti lembani masomphenyawo nimuwacheni usepa magome ndipo achinyamata athamange nawo. Mwayiona meneyo? Lembani masomphenyawo ndikuwacheni usepa magome kuti achinyamata athamange nawo. You know the reason why Satan amakulonda? Because ndinu achinyamata, because you are strong. Chifoti you are strong, Satan amafuna those who are strong, not those who are weak. Mwayiona meneyo? So that he can defeat the strong. Chifama tuwa kuti when he defeat the strong, kuyimba kumene maimba kujamuka, kuyimba nyimbo ina yake ya ndale, ima kala ikuyende kusinta zintu, ndikuoneseni pang'ono, nyimbo za imba smereka. Akayimba ya ndale ina akayimba pa. Ima kala ikutamanga osati masewera. Mwayiona meneyo? Ima kala ikutamanga nyimbo ya mulaka maliro. Akayimba ya ndale ima tamanga. So the devil is looking for you. Ndifake mkapeza kuti mulaka maliro lero lino si wachali chichija madziwa chicha. Chifoti you are strong. He managed to stand his ground. Kuteteza banja lake, kuteteza family yake, kuziteteza yekha, panopo mukuona kuti nyimbo akayimba nonse mitu ikumadzuka komano ikuzuka bwanji. Chimecho ndicho ndifunika kuti lero muchidziwa achinyamata makamaka inu ma upcoming artist, you have to know that there is the devil and the devil is real. And you must pray to God so that God must give you the grace and the anointing. Imene koza kukuthandizani kuna kuti you can fight the temptations, all the temptations. There's my temptations that are there is temptations of immorality, It's temptations of immorality. Yokuti musipanga ziguro. There is temptations of money. When you are poor, you've got nothing and someone is showing money. That is why mukapeza kuti ma temptations of money akumukapeza ma activists. Somebody, those people who says, if you don't menyera ufulu, anagwa kale ndi ma temptations. We'll give you this money, uzi asogoneza anzako. Muntu ndukulanda ndamota asogoneza anzake. Mwayiona meneyo? Ma temptations, those are temptations. Temptations of money. Iweyo mphawi ukuvutika renti suna lipire ukapa kumpama kulako. You want to become rich so fast. The devil will show you unakuti we have money, you come here. Tapama ya kwacha uchupi. Tamvapa oyimba ambiri ena ku Nigeria kudi azichuka, they killed their mothers, whatever, for them to succeed in life. So you must pray. Let God help you. Mugamayamba talent ya music. You must pray to God and say, God, now that I'm entering into this industry, I need your presence. I need your guidance. Paliwoyimba wina wake, manager wake ndima yake, he is doing fine, he's doing great in music in South Africa. Mayona meneo. Ndawuzina zako na kuti God give me director wabwino, manager wabwino, manager opa Mulungu. I want that. Omano tima tamangira anthu amene achu